Une si longue lettre. Mariam Abba. Chapitre 6. Tu te souviens de ce train matinal qui nous emmena pour la première fois à Pontiville, cité des Normaliens de Sébikotane. Pontiville, c'est la campagne encore verte de la douche des dernières pluies, une fête de la jeunesse en pleine nature, des mélodies de banjo dans des dortoirs transformés en pistes de danse, des causeries le long des années de géranium et sous les manguiers touffus. Modou Fall. À l'instant où tu t'inclinas devant moi pour m'inviter à danser, je sus que tu étais celui que j'attendais. Grand et athlétiquement bâti, certes, teint ambré, dû à ta lointaine appartenance mauresque, certes aussi, virilité et finesse des traits harmonieusement conjugués, certes encore. Mais, surtout, tu savais être tendre. Tu savais deviner toute pensée, tout désir. Tu savais beaucoup de choses indéfinissables qui t'auréolaient et scellèrent nos relations. Quand nous dansions, ton front déjà dégarni à cette époque se penchait sur le mien. Le même sourire heureux éclairait nos visages. La pression de ta main devenait plus tendre, plus possessive. Tout en moi acquiesçait, et nos relations durèrent à travers années scolaires et vacances, fortifiées en moi par la découverte de ton intelligence fine, de ta sensibilité enveloppante, de ta serviabilité, de cette ambition qui n'admettait point la médiocrité. Cette ambition t'a conduit, à ta sortie de l'école, à la préparation solitaire de tes 2 baccalauréats. Puis, tu partis en France, y vécus selon tes lettres, en reclus, accordant peu d'importance au cadre étincelant qui gênait ton regard, mais tu embrassais le sens profond d'une histoire qui a fait des prodiges et d'une immense culture qui te submergeait. Le teint laiteux des femmes ne te retint pas. Toujours, selon tes lettres, ce que la femme blanche possède de plus que la négresse, sur le plan strictement physique, est la variété dans la couleur, l'abondance, la longueur et la souplesse de la chevelure. Il y a aussi le regard qui peut être un peu bleu, vert, souvent couleur de miel neuf. Tu te lamentais aussi de la morosité des cieux où ne se balance nulle coiffe de cocotier. Te manquait le dandinement des négresses, le long des trottoirs, cette lenteur gracieuse propre à l'Afrique qui charmait tes yeux. Tu avais mal jusqu'aux entrailles du rythme intense des gens et de l'engourdissement du froid. Tu concluais en te disant arc-bouté aux études. Tu concluais en dévidant des tendresses. Tu concluais en me rassurant. C'est toi que je porte en moi. Tu es ma négresse protectrice. Vite te retrouver, rien que pour une pression des mains qui me fera oublier faim et soif et solitude. Et tu revins triomphant, licencié en droit. À la parade de l'avocat, malgré ta voix et tes dons d'orateur, tu préféras un travail obscur, moins rémunéré mais constructif pour ton pays. Tes prouesses ne s'arrêtèrent pas là. L'introduction dans notre cercle de ton ami Maodoba changera la vie de ma meilleure amie Aïssatou. Je ne ris plus des réticences de ma mère à ton égard, car une mère sent d'instinct où se trouve le bonheur de son enfant. Je ne ris plus en pensant qu'elle te trouvait trop beau, trop poli, trop parfait pour un homme. Elle parlait souvent de la séparation voyant de tes 2 premières incisives supérieures, signe de primauté de la sensualité en l'individu. Que n'a-t-elle pas fait dès lors pour nous séparer? De toi, elle ne voyait que l'éternel complet kaki, l'uniforme de ton école. De toi, elle ne retenait que les visites trop longues. Tu étais oisif, disait-elle, donc plein de temps à gaspiller. Et ce temps, tu l'employais à farcir ma tête au détriment des jeunes gens plus intéressants. Car,
première pionnière de la promotion de la femme africaine, nous étions peu nombreuses. Des hommes nous taxaient d'écervelés. D'autres nous désignaient comme des diablesses, mais beaucoup voulaient nous posséder. Combien de rêves avions-nous alimentés désespérément, qui auraient pu se concrétiser en bonheur durable et que nous avons déçus pour en embrasser d'autres, qui ont piteusement éclaté comme bulles de savon, nous laissant la main vide.